Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces rov qab thauj tus niam hluas tuaj pais nqa visa na. Ces caum saib peb pais os. Kho tas. Hnub no peb tuaj coob coob na, hnub no tuaj ob tug niam hluas thiab wb thiab niam tais thiab. Peb tseem tuaj pab lawv dob os ces peb dob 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 os mob tes tas li os cov phooj ywg. Tas peb dob os ces maj maj ces tsis nco qab thaij li. Peb tuaj pab lawv dob os tag ces peb mam li tawm tuaj. Muaj ib tug txwj laug lawv ua noj ces peb tuaj pab lawv dob os tag ces peb mam tawm tuaj. Ces peb tuaj lig lig ces maj mam ces peb thiaj li nkag kiag Xais Duaj no xwb na. Ib txhia lawv tso hauv YouTube tias no lawv xam phaj tau lawm. Xam phaj tau, lawv xa lawv tus ntawd mus ces nyob no mas lawv mus coob tshaj plaws mas quaj ntsoog qees lawm yog tau. Peb quaj ntsoog qees ntag mos. Peb hnub ces nws zoo siab nws luag ntxhi os nws tsis quaj li os peb cov quaj. Mas koj tib, yog tsis pom yog koj tib hab no yog tib tau. Koj kom txhob pom ko taw no. Peb mus qhov twg ces peb tus huam nab thauj peb ces tus no. Tus no ces thiaj li thauj peb mus txhua txoj kev xwb os. Txog hauv Vias na, tam no, tuaj tam no yog mus txog hauv Vias xwb os. Koj tsis pom, yog mov yaj mus tas li tas no tsis laib los. Mov yaj xeem peb plaub lwm no poob li poob no. Lub tsev no loj siab luaj li ua dab tsi os. Ntej nab khoom os. Nab khoom lub caij no nab khoom nqig tag me me ais xwb. Ua, nyob ze no, nyob nws ib qho deb deb os. Nyob rau nram Paj Me Hua ua nram tej ne, nyob deb nyob. Pab tuaj txog ntawm qhov chaw nqa visa dua. Tuaj nqa visa los hnav zoo nkaus yam li yuav tuaj xam phaj thiab no tus no na. Tag nrho pab tom hauv ntej no yog yuav tuaj nqa visa tag nrho na. Coob npaum no. Nqa zom zaws. Neeg tuaj nqa visa coob npaum li no na. Cov neeg xam phaj laib coob kawg li os. Nqa visa los lawm na. Zoo siab heev lawm, laib kiag lawm, luag ntxhi xwb. Tom peb mus yuav su noj, peb twb tsis tau noj su tom no li, pais pob laib os. Tau ntawm dab, nej tau ntawm dab. Cov ntawm dab cov ntawd tsis haib os. Lawv tias kom txhob pub tas visa, kom txhob pub tas nej yuav ib ib puas lawv muab kuv daim duab ib tib no yog daim no, nws txhawj txhawj kuv niam nqa duab tuaj ntsuas tib si, niam nqa kuv tej niam duab tuaj pawg lug. Tau laib visa lawm ces rov qab los na, rov qab los mus nrhiav chaw pw ces tag kis xav ib koob tshuaj thiab ces peb mam rov qab los pem tsev os cov phooj ywg. Los txog ntawm Anub Xav Vaj Lis lawm cov phooj ywg. Neeg tuaj ua si zom zaws lawm. Anub Xav Vaj Lis dav dav thiab los los nag cov nroj no tawg ntsuab, cov nroj no hlav ntsuab ntsuab zoo nkauj na. Ib pliag tsaus ntuj mas thiaj li pom zoo nkauj na cov dej no na. Neeg thoob thiauj, cov tsheb thoob thiauj coob kawg li os. Tsheb thoob thiauj thauj neeg los nqis ua si hauv no coob kawg li na. Ces ib txhia paj zoo nkauj no thiab lauj, paj zoo nkauj tshaj li os. Tsaus ntuj ces lawv tso dej no ces ib pliag tsaus ntuj ces tawm xis zoo nkauj, ib pliag cov dej no ua xis zoo nkauj na. Loj tiag, pom kiag mas loj thiab dav tshaj plaws li. Kev khoob hauv no na yom, haum ob lub tsheb peb lub tsheb sib zam hauv no, saib mas thaij tau no mas lam zoo nkaus me me xwb os. Kev hauv no ces haum peb lub tsheb sib zam kiag li. Cov ncej no loj loj tas zog, ua zoo tas zog li. No yog hauv lub qab, lub qab zoo yam lub qab yiag na. Pas tas kuv nyob rau sab tod tab sis tam sim no ces kuv los rau sab tom no na. Cov nroj no xyov yog nroj dab tsi li, txawv tshaj li cov paj no na. Tsis tau pom dua ib co paj zoo li no li. Tuaj txog tib qhov chaw kaj kaj siab no ces tsis xav rov qab mus tsev lawm lawm. Tuaj nyob li no thiab kaj siab os. Tsheb mas coob tiag tiag li, hauv Vias no mas cov tsheb thiaj txawj coob tiag tiag li lawm. Teeb liab teeb ntsuab ces tsheb coob coob tas zog li. Hnub no mas huab cua txias zias cua hliv lug thiab xwb. Me paj me paj, cov nej niam tawg tshiab khiv zoo nkauj ua luaj li os. Paj zoo nkauj tshaj li na. Loj tiag tiag, thaij tau hauv no mas lam luaj li no xwb, pom kiag tiag tiag mas loj tshaj plaws li os. Tuaj nyob no ces tuaj nyob saib tsheb khiav xwb na, tsheb ces khiav tsis tsum ib pliag li os. Nthawj ntawm no mas tsheb thiaj txawj coob tiag tiag, xyov li. Hla kev mas hla nyuaj tshaj plaws li qhov nthawj no na. Txawv teb chaws neeg Suav neeg Kaus Lim mas tuaj ua si coob coob tas zog li. Ib pliag tsaus ntuj kiag mas neeg haj yam coob, thiab ib pliag lawv tso cov dej no muaj xim zoo nkauj tuaj mas haj yam zoo nkauj. Kuv los hoob nab puag tom no, ces tam sim no kuv rov qab los tom hoob nab los rau puag tom lub tsev Anusavali. Ces ib pliag tsaus ntuj seb peb nyob puas txog thaum tsaus ntuj cov dej no ua xis na. Cov no yog ntoo faj khaum, hlauv ib kab ib kab no, tiam sis lawv muab txiav lub ntsis tag os. Lawv muab txiav lub ntsis tag, tshuav cov hmab hlauv li no. Hlauv ntau tiag tiag. Ntoo faj khaum hlauv, ntoo faj khaum los ntoo dab tsi li os. Peb los pw lub npab phav no, npab phav no txaj zoo kawg nkaus li. Npab phav no mas kim kim. Thaum ib hmo plaub xees thaum ub peb tuaj pw na, ib hmo rau xees tam sim no. Ib hmo rau xees nkaus. Tab sis mas muaj ntau ntau yam, muaj lauj kaub rhaub dej kub, muaj, ub, ces wb lub no tsis pom lauj kaub rhaub dej kub. Muaj lub tshuab tshuab plaub hau muaj kawg no. Muaj tub, muaj ub muaj no ntau yam rau yus tau siv, muaj lub tshuab tshuab plaub hau, muaj lub rhaub dej kub, muaj taab taub rau yus hu rau lawv, muaj ntau yam tom kiv. Puas koj siv ib lwm ces ib chim lawv los yog coj pes ntxhua. Ces peb twb pw ib hmo no lawm na, ces hnub no peb tawm pes rau hauv tab laj xaub pes yuav me ntsis khoom. Muaj nyiaj yus tsis muaj nyiaj yus tsis tau ib lub txaj zoo li no pw pem tsev. Txaj no cuag li cov txaj es caub yees ntawd ua nees. Lawv muaj me npab tu txhua hnub. Tab sis hoob no, hoob nab muaj ntsis ti hoob no, hoob nab ti ti, hoob nab me me ais ti. Pab no nyob hoob no. Tus no yog niam tais na, tus no niam tais thiab tais ntxawm tais poob lawv pw hoob no. Lawv pw hoob muaj ob lub txaj, ho wb pw hoob muaj ib lub txaj. Nej npaj laib los? Ces no peb yuav pais noj tshais, lub mab phav no kim kim tab sis muaj tshais rau peb noj tib si na. Nej hoob no hoob nab dav dav, txiv los wb hoob hoob nab ti ti. Hoob no hoob nab loj dav. Hloov khaub ncaws rau mas. Hoob no mas muaj es nyob ncaj rau tom no yog muaj qhov chaw es pom zoo nkauj hauv no, hoob no. Ho wb hoob ces qhib qhov rais ces xyov nws muaj nws tus dab tsi nyob thaiv tod tsis muaj dab tsi li. Hoob no zoo nkauj. Muaj ib lub tsev nyob npuab tod tsis pom dab tsi. Sab no yog sab tom peb nres tsheb, peb lub tsheb thiab lub dawb hauv no peb lub tsheb. Cas lub tsheb no yus ntsia saum nraub qaum no mus rau hauv tsis zoo nkauj li yom. Ntsia tom tav twb zoo nkauj sab ces ntsia ncaj saum nraub qaum, saum nraub qaum txawv txawv. Ntsia no mas kuv pom kuv tseem xoom xais mas kuv tseem tias pab leej twg lub tsheb ne no. Wb lub mas tab sis ntsia saum nraub qaum, ntsia saum qaum tuaj nws txawv txawv kuv tsis paub. Tsis lub no mas. Es ntsia saum no mus txawv deb deb ni yom. Sawv ntxov na. Cov paj no zoo nkauj kawg. Cov paj no tawg zoo nkauj. Ua mas yus tsis qhib, Yus tsis ua nyiaj them no. Cov koj them nyiaj ua tab sis lawv twb muaj ib qho xab ken them nyiaj ntawd ne. Pab no npaj, pab no mas nag hmo mus khiav khoom mas mus yuav khoom ntau tsis ntau, tsheej pawg khaub ncaws no tsis muaj dab ntim os saib os. Cov paj ko cov paj lawv cog zoo nkauj mog. Tus no kov xov tooj. Tseem kho duab na. Tau duab los ces muab kho. Wb tsis tau khoom kho duab li. Kuv twb mus thiaj tau ntau pem nej tus niam xib hwb lawv thaum peb tseem ua, kuv twb tsis niam saib txog. Koj thaij thaum koj los tom kev no thaij cov paj tom kev. Tsis mas, thaij niam wb. Ua ni ua cov koj plaub hau li ntau lub na. Niam peb tseem lawv. Pais lawm, npaj tau peb yuav pais noj tshais na, peb yuav mus noj a has sawv ntxov hauv lub npab phav no na. Lawv txoj hauj lwm na, lawv mam los tuaj. Plaub hau ntau ces lawv muab khaws rau thoob khib nyiab. Seb niam tseem hnav zoo nkauj tshaj peb, niam tseem hnav khaub ncaws sexy tshaj. Nag hmo ces khaub ncaws no nyuam qhuav mus yuav nram Kheev Khoom peb thiaj luag tias, tes ntxawm thiab tes pog nkawd twb tsis txawj xaiv khaub ncaws mus niam, niam ces tseem haib tshaj. Tes ntxawm ces tes ntxawm nag hmo tes ntxawm mus yuav nram Kheev Khoom os zoo no. Niam ces tseem haib tshaj tes ntxawm ces. Kuv twb tsis nyiam hnav hluas hluas. Laus yuav hnav loj loj. Kuv yeej nyiam cov li no, no yeej haib. Niam ces tseem haib tshaj. Niam koj tsis haib los lug rau niam tais neeb los hauv no los? Txog mas. Has tsis. Niam tais neeb, kuv tuaj nram ni no, ni tuaj tim ko, tuaj txog tim ko no ces nws ruam nws tsis paub hlub tej niam tej txiv tej kwv tej tij, koj paj qhuav qhia rau thiab. Es kuv muaj ib co tshuaj uas koj hais tias tshuaj hmab cuaj txheej na, nim nqa tuaj seb uas yog no, nim muaj ib qho rhaub vauv hauv seb koj puas siv rau uas txiv laus no ces tuaj nqa ib qho mus rhaub rau txiv laus haus. Tais twb hais tias nim mus txog niam tais mam tuaj tos nim na ho. Cov hmab cuaj txheej uas koj hais tias nim tim ib qho me 50 las, pem muaj ntau, koj hais ntawd kuv mus muab tau ib co ntau, kuv muab ziab tau ib qho, ntshe muaj ob pob peb pob rau nim nqa los. Cov koj hais lus koj suab txhawv qab luaj na niam. Kuv ces kuv coj pa tawm tawm ces yog tas li no. Nim xav suav tias nws paub no tab sis mas paub tshuaj, tas xov tooj mas. Hmab cuaj txheej tas ces ib qho me me 50 las ces cov ntawd ces cov hmab kuv muab rau nws ces tim ces muaj nqis tshaj plaws lauj. Muaj nqis tshaj plaws kuv thiaj mus rau pab pem roob tias, tos niam tais hais ntawd, tes cuaj txheej tiag tiag, ib qho dawb, ib qho liab, ib qho dub. Yog cov hmab cuaj txheej no ntoo kuv plab laub no kuv tib vog coj los tev mas ziab tau ntau tshaj plaws. Wb tseem los no ces wb tseem mus pem, wb tseem mus muab cov hmab ua cov ntoo nplog xyoob, saum no yog nplog xyoob tuam tswm tab sis wb cia cev ntoo. Wb tseem mus muab, yog wb mus muab tau mas thaum tias ntshe tau peb tsheb tab sis wb mus ntawd ib tug, mus peb tug. Laus thiab phov phov. Tus no yog niam tais no, niam tais nyob puag sab Luam Nab Thas, niam tais tuaj saib peb. Koj hnav ko, nkaus tsho txiv neej ne, nkaus tsho txiv neej ne. Ne, tsis ua tsis xiav koj rau luag thiab, muaj xim dub nkaus sau hnav mus teb ob peb lwm ob peb lwm. Nim yuav lub xim dub nkaus kuv lub no, nim no tsis nyiam nim thiaj muab koj xwb no, thiab txawm kuv. Tab sis koj yuav peb lub, tab sis xiav koj zoo zog. Koj ib lub xim dawb, ib lub xim dub, ib lub xim xiav na, ho kuv ib lub xim dub na. Txog kuv. Pais lauj, pais noj tshais lauj. Rho nej cov xov tooj. Nqa nej cov khoom, nqa khoom tseem ceeb, tseg cov khoom tsis tseem ceeb nyob hauv no na. Wb lub vauv tais zoo li zoo. Lub npab phav peb pw no muaj liv caij ib si na. Ces tam sim no peb caij liv, peb caij liv ces txog chaw nqis lawm. Niam tsis kam coj peb caij liv, niam nqis ntaiv. Lub chaw no muaj chaw noj mov, qhov chaw noj mov los ua dav dav hwb. Yus rau yus ua niam. Pab noog mus daus zaub daus mov los noj na. Ne tsis txawj daus zaub daus mov qab li niam li, niam tais mas haj tseem ntxim qab tshaj os ne. Nim cas koj tsis daus taub daus ub daus no li na. Niam tais kuv daus ntxiv rau niam thiaj li ntau. Mas muaj cov niag Suav noj coob dhau ua niam. Noj mov no muaj Suav coob coob. Cov a has sawv ntxov, phov phov koj tais hos. Thaum no tais ntxim qab kawg. Npab phav no nws kim ib si nws muaj a has sawv ntxov. Pas tab Suav daus coob dhau es txiv laus cia tsis daus ntxiv rau cia mus nrog Suav, tus ntxhais Hmoob nkauj Hmoob hais rau txiv laus tias, ua kiag no na, kav kav tsij nrog lawv sib txeeb daus xwb, sib txeeb daus thiaj tau noj. Rau qhov Suav, rau qhov lawv saib koob na has txiv laus peb pheej tsis mus daus noj peb pheej sawv ncig mus ncig los lawv daus coob dhau. Noj mov noj tshais tag ces peb tawm los nraum sab nraum no na. Cov paj saum no mas cas yuav zoo nkauj luaj lauj. Cov paj no mas tawg tau xim tshiab tshiab zoo nkauj tshaj. Qhov chaw peb pw ces peb pw lub tsev no na, ces peb pw puag saum xab peb na. Peb pw saum xab peb ces peb nqis los noj tshais tag ces peb tawm los nraum no, ob hnub no es huab cua txias txias no no tas zog li os. Npab phav no thiaj li muaj chaw nres tsheb, thiaj li dav thiaj xis pw na. Lub no npab phav Suav xwb os, lub chaw pw no yog Suav. Lawv ua ib txhia tog nyob rau sab tom no thiab rau neeg zaum noj mov thiab. Tau yus mus yuav zaub yuav mov tej yus xav los noj los yeej los tau thiab. Lub npab phav no muaj chaw zuaj ib ce tib si na, lub npab phav muaj ib hoob zuaj ib ce tib si. Lawv muaj ib tsob mas muab no. Ub, cov paj no paj dab tsi ne Vov? Txawv txawv cov paj no na. Tsis no ces, ub yuav, tsob no, lub paj no zoo nkauj kawg ne, paj dab tsi ne? Tab tom ua cos tom no ib lub thiab. No ces peb tawm pem tom tab laj xaub na. Peb ua li zaj nkauj tias kuv yuav mus noj fawm pem tab laj xaub. Tawm taug kev los ib pab ib pab, peb los ko taw peb tsis caij tsheb. Lawv coj tias lawv xav ntshe peb yuav mus cas npua. Lawv xav ntshe peb yuav mus cas npua. No peb maj rub no peb yuav tuaj pais puag tom tab laj xaub na. Niam laus thiab txiv laus nkawd hnav ib khub khaub ncaws. Peb pais tab laj xaub yuav pais saib tiab mais tsho mais mus saib khaub ncaws yuav ub yuav no. Peb tab tom taug ko taw los. Ib ntsis nrau ncej fais ces. no yog lub me tab laj xaub, xyov lub hab nws nyob qhov twg. Niam, kom nws nrhiav lej npas ntxi tuaj, nws muab lawv cov uas muaj QR nis xa qhov nyiaj. Tsheb nej coob coob, nis nrog tham kiag. Nplog no tab laj xaub tej theem ntaiv no piam tag lawm, nce toj mus ko taw, tsis ua hauj lwm li cov theem ntaiv no. Los tsuag, nkauj ntxiag na koj los. Nqi tsheb li cas li na yom, tom na. Peb los saib khaub ncaws maim, khaub ncaws maim mas ntau thiab rau nkauj kawg li os. Ntau tiag tiag. Khaub ncaws maim mas ntau tiag tiag li. Tiab maim tsho maim. Ua cas mus ntau tag npaum li os, lawv plag no puag tod tib si li os. Tej tsho maim zoo nkauj saum ntej no. Tsho maim mas zoo nkauj tiag. Coj tus no tuaj ncig tab laj, tus no ncig tsis taus li, tus no mob mob xib ncig tsis taus li na. Peb cia los tawm ib qhov chaw zoo li no na. Qhov no tawm qhov twg? Los ntxawm, qhov chaw no tawm rau qhov twg na? Yuav laib lub kab, yuav laib lub thawv loj loj. Yuav laib lub thawv loj loj, tus no yuav mus Mes Kas, tuaj yuav thawv nram tab laj xaub. Yuav tau muab rau tus laus cav. Niam, maj mam yog koj mus ceev luaj na. Ua tus ko ntev ntev tawm tuaj mos. Tab laj xaub lawm. Roj cas pas na, tauv no yog tauv paj roj cas pas. Peb noj nrad txiv laus los tsis tau. Zoo nkauj yog. Ne, zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj tshaj. Peb los pem noj su.